Hambai, ang All Tripura Kokborok Media Forum ni spokesperson. Tini sini ADC Hapang katal borok thana phaiman ya golot jeng sini mo thani bakhaktei CEM Sarpuno Chandra Jamatia tai Baksha EM Shong je tangbai mani jora kishani bisingo jengno jora relaikha kai jengo borokno thangai risha khumro goi borom drui ya sagena laikha tai sini phainai mothani phainai samungrokno tei bo jeng kisah salaikha abani bisingo no sini CEM Sar tai EM Shong bo jengno program laikha je phainai salot sini samungho bo borok jengno chuba lainai hinai phainai salrogo jeng sini jemon objectives media ni je news production angkha ba video YouTube khanongkha news channel khanongkha aborokni quality jeng bahai kaham kharenai through workshop through seminars jeng kaham kharenai plus jeng sini All Tripura hasteo je Kokborok media journalist rok harassment khanongkha eba borokni right ni bagai khanongkha sini motha bongni bagai khorang bisanai tebo phainai salot tebo samungrok tongo abonorok rek khainok layana taboni bagai asebo.